Lai hi video chomcha kaga bol nom in. Lai hi ahe jong um intin, ahelou jong um intin. Hiche lai lampi hi kisuse lou ahi. Janlhah thilsoh umna chu chilai, hilai noi lah khu ahin, tua hi sepai hon hatah a operation abol lai tah u ahin, thil neokhat kigin theina dinga kaga vetsah nom jeh a chu video chomcha kaga bol hintin, hoisel in ana ve ta diu hitin, hiche lai ka umna post hi Pasut post kitin, eiho government recognize mina vang chun aseidoh pong kating. Pasut post kiti chu hoilai ham ahenom hon doh thei thei ana kidoh tin social media dunga hin vang ahithei chan in eiho igam le kho min ho, post min ho, government in ihetpi nau min ho vang hin tahlang pote ti chu kaga seidoh nom ahi kit in. Hilai hi eiho village volunteer ho umna ahin. Tuni thilsoh chungchang thu chu neokhat ga hilchen nom jep in. Ya chu sepai hon lai hung pha ma ma. Cho hi avet uvam kartus ho hi. Kartus ho ma ti lo. Oh, ai khat along khat ho ahol hi cho na. Rifle ho na. Chilai hi hung kikhin doh tri o. Janlhah thilsoh na chu, amun chu ahenom ho dinga chu chilai khu ahin, kan zoom deh hi. Chilai mun hi janlhah thilsoh na chu. Hilai thilsoh ahin, iga gel a hile, eiho hilai a village volunteer ho akitouvin. Village volunteer hon jong akihe pha pon, chutah le hiche lai a hi, hiche abana in san. Hiche lai a hi sepai ho um kit u ahi. Sepai ho um, hiche lai sepai a um in. Ahile, hiche lang, khuche langa thilsoh khu. Iti Meitei ten eiho ingah u ham chong hi detmo um tah ahin. Hiche hi, chukit le tu jingkah operation hung bol nau hiche lai. Hiche lai lah geiya khu, lampi lai lah geiya khu Meitei te Casper bulletproof a thah ho a chu hung uva. Hiche lai cha lai thingphung noi. Lai thingphung. Lai lampi, hoiche ta lampi. Lai lampi khu. Hiche lai thingphung noi chan gei khu hung phau hi, hilai lampi a khu. Hilai khu commando ho ding uva, chilai tua ka umna muna kona hi. Kigal vet to uva. Thalai kikap to lou, camera kikap to. Amahon jong camera in kap, eihon jong camera kikap. Hilai chan gei khu hung phau hin. Center force ho toh um jeh uva chu thala kap lom lom ding chu amahon jong ki oi jep lou hi ven tin. Ahinla hilai chan gei hung pha thei uva le. Hilai aban ho lampi hung be hi. Chilai a kona. Lai khu lampi kit in na. Hiche lai hi lampi hi aban khu lai hung kit uva le. Hiche lai umna noi lai tah hi. Hiche lai a in. Hilai in koma hi lampi hung lhai doh hin. Hiche lampi hi ahung het doh hi chan gei ham khat na thil boi hi tai. Lai chan gei hung pha uva le tua hi amaho gel a hi. Ipi plan ahin sem diu ham ti jong het thei ahi nai poi, nam mipi te ho ching thei utin. Hiche lai hi lampi chu ahi e. Hiche lai in ja in blue kati chu, hiche lai a in blue khu ahi e. Achunga blue kati pen chu. Lai hung doh hin, hiche lang, hilang, hilai lampi hi kisutan lou, kilaise lou. Kilaise lou ahin, hiche a lai thingtum hi, hilai lampi tinna avai a kikoi ji ahin, hila tuni sepai ho. Ahung jeh in sepai hon ala doh uvin. Lang hi kha tan ding akiti le sepai hon hilanga Moirang langa kona ahung lhai doh ji jeh in sepai ho um jeh hin akikha tan thei pon hilai hi. Ahithei le area defense ho ham lamkai ho ham asei thei in sepai ho koma hoisel in sei utin for security reason hilai lampi hi hapta khat sung tabang kakha diu ahi, akhuti lou ahile thil boi hung um ding ahi ti isei uva, ikha lou uva ahile Meitei ten ihet ma bang uvin amaho plan and tactics chu BP a eojal a hung lhai uva, eihon i village volunteer ho thal choi uva het u hi, hijeh in eojal a hung lhai diu. Hiche lai a eiho village volunteer ho security reason in vang eiho bunker ho in kap pong kating. Village volunteer ho hi voh nou lu a ilu chai thei di dinmun a um ahi jeh in ching thei utin. Tua hiche video kahin bol pen hi ipi ham. Eiho ihetna thei diu le ichihna thei diu a kabol ahin. Hilanga thil expose bol thei thei ho vang chu hin bol pong kating kei jong kahe in. Ahinla ihet lou uva kho ahi jeh a chu kahin bol ahin. Hilai hiche thingtum jong hi tuhin kilih doh kit hen lang le tua hi sepai ho a chingphei langa hilai operation bunker ho visit abol uva, thalou se check chai uva. Tua khu Chingphei langa kaltou ahiuvin, hung suh kit ding le hilai mama hi lhai lha kit mai thei ahin. Ipi hile, hilai lampi vang hi akikha tan louva. Ipi ham, optical akikoi louva. Mi ahung tah ahi jongle pung minute 5 beh hilai a hi time waste na ding akikoi louva ahile, eiho village volunteer ho a dinga vang chu sochatna hung hahsa ding ahi ti chu kaga sei ahi e.